Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 18 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 31. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shu htaꞈ haꞈ-oˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˉ lawˉ peu ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hkawˇ awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ awˬ hk'aw leh cawˬ taˍ ve hkawꞈ hkawˇ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te k'oˆ ve htaꞈ te leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ leh k'oˆ ve hk'a gaˬ, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve hkawꞈ hkawˇ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, bon maˍ ve ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˆ k'oˆ ve chi ve, oˉ k'oˍ pui ve le 19, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon maˍ ve le 6:5 chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, oˉ k'oˍ pui le 19, 18 chi awˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ, k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, yuˬ coꞈ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi nyiˇ maˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ k'o lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te biˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo hpanˍ ceˬ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ ve, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ tuˬ, yawˆ yan daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 25:40 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ga piˇ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Naˬ ve chaw, awˬ meuꞈ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw, shu ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve chaw, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ haˍ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ te piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi a shu le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ teˇ maˬ piˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 leh 30, 25 tehꞈ 37 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve, chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve, paw hkuˇ teˇ g'aˇ laˬ ve chaw hk'awˇ dawˆ taiˍ ve mawˬ ve maˇ ga piˇ. Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ ve chaw hk'awˇ dawˆ taiˍ ve mawˬ ve maˇ ga piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh chaw hk'awˇ dawˆ taiˍ ve mawˬ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ venˇ hk'aw k'awꞈ taˆ k'oꞈ e leh, hkehˉ chaw yehˬ lo teh leh naˆ tsuhˇ gu tcuh ve yoˬ. Hpu kaꞈ yawˇ k'awꞈ piˇ yaˇ ve, maˇ lawˬ k'o ngaˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ k'o, chaw hk'awˇ dawˆ ve chi aˬ neˇ daꞈ jaˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve a shu le tehꞈ na htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ kaꞈ oˇ hk'e ca te-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ca ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ a ve mvuhˇmiˬ shuˍ tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve, htaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, lawˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, Vietnam mvuhˇmiˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ shuˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Shu htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve, haꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw ceuˬ shuˍ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Laˇ hoˍ hpehꞈ htaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, a hkaˍ hpehꞈ htaˇ, piˇ chawˇ hpehꞈ htaˇ, hehˉ paˍ hpehꞈ htaˇ, a shu yawˇ ceuˬ tuˬ htehˇ yawˇ ga k'oˆ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ kaꞈ shuˍ tuˬ maˇ loˍ. Chaw ceuˬ kaꞈ shuˍ tuˬ maˇ loˍ. Oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ kaꞈ shuˍ tuˬ maˇ loˍ. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yawˇ, Buddha yaˇ hpehꞈ ve yawˇ, awˬ hk'aw leh Peˍtruˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Shu htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpaˍ shaˍ shu daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ laˇ. Shaˍ maˍ liˇ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ viˉ nyi cawˇ laˇ, yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ dawˇ nyi ve awˬ chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ ga piˇ k'o yawˇ suh yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ hk'aˆ yaˇ tiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Shu haꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chi, teˇ hk'aˆ yaˇ hpehꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chaw htaꞈ chaw hk'e mawˬ leh, chaw htaꞈ chaw hk'e awˬ hpfuhˇ taˍ leh, ha k'aˉ piˇ ve nyi ma ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ piˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. K'o, tawˇ hkawˇ chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui awˬ pon ce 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 k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw k'o k'aoˍ kuiˬ cawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˉ 21 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, mehˆ shiˍ htaꞈ te luˬ piˇ k'o, mehˆ shiˍ awˬ ta mehˆ shiˍ, ciˬ awˬ ta ciˬ, laꞈ sheh awˬ ta laꞈ sheh. Awˬ lawn k'o, a shuˍ teˇ paˉ awˬ hk'aw leh a ciˉ te piˇ-a kaꞈ, yawˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ htaꞈ ceh dawˆ heuˆ piˇ-a kaꞈ, yawˇ hk'a seh dawˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ta k'o chi hk'e ceh g'a k'awꞈ te hk'awꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, te hk'awꞈ tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve law. Ca pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawnˍ ma k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 43, 48 hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ canˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ g'a tuˬ le. G'a haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ, haꞈ tuˬ ve awˬ lawn, mvuhˇmiˬ shuˍ tuˬ maˇ loˍ, chaw ceuˬ shuˍ tuˬ maˇ loˍ, oˉ k'oˍ pui tuˬ chaw ceuˬ shuˍ tuˬ maˇ loˍ, te ve yaˇ tiˉ teˇ hk'aˆ yaˇ tiˉ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw, chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve liꞈ mehˆ awˇ mehˆ cawˬ ve, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ storge tehꞈ yehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ ve chi ve htaꞈ yehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o eros, chaw haˉ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ, yaꞈ hk'aˇ haꞈ daꞈ ve, nyi ma k'aw daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ ve, haw haw chiˇ chiˇ pehꞈ pehꞈ tzuhˆ tzuhˆ kaꞈ te haꞈ g'a ve, haꞈ ve chi teˇ ceuˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haꞈ ve eros tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o philia, philia tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, bawˇ shiˍ hteˆ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw k'o teˇ geh bawˇ shiˍ hteˆ nyi ma pfuhˇ leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ te k'ai g'a. Nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ shuˍ daꞈ k'o teˇ geh te k'ai g'a. K'aw teˇ caˆ tiˉ hpehꞈ k'o teˇ geh awˬ chawˇ hpehꞈ k'ai g'a ve hk'e le. Nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ shuˍ daꞈ leh hawˍ daꞈ ve hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ agape tehꞈ yehˇ ve, awˬ naw ve shehˆ ceuˬ maˇ shuˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ kaꞈ maˇ heˆ, nyi ma pfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teꞈ chiˉ kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve, agape haꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e haꞈ ve maˇ shuˍ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve maˇ shuˍ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ daꞈ ve maˇ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve. Chi pa taw, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ naw ve haꞈ ve shehˆ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh haꞈ k'o haꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve aꞈ nyi leh haꞈ k'o ngaˬ hui haꞈ ve chi haꞈ g'a ve. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi shawˉ kaꞈ k'oˆ k'ai taˇ peuˬ Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ-a ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh ve, chi ve awˬ G'uiˬsha ve haꞈ ve agape, daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ nyi. Venˇbaˆ yaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw, nawˬ ve nyi ma, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve haꞈ ve chi ve hk'awꞈ g'a ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a sha sheh g'a tuˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, awˬ hk'aw lo peuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ haꞈ k'o nawˬ awˬ paˇ kui chehˇ chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, sha ve tiˉ sha ve kanˉ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'a shuˍ shuˍ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui chaw ceuˬ maˇ shuˍ k'o, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw k'o, ngaˬ hui g'a teˇ ceuˬ ceuˬ ga laˇ jaw ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui haꞈ piˇ tuˬ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na shu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ htaˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ htaˇ ngaˬ hui daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ leh g'a ve maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyi oˇ nyi maˇ heˆ leh, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ piˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le, g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, ha pa hpfuhˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ peu aˬ laˇ keu te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, uiˍ la daꞈ la tuˬ, hpu la maˇ la tuˬ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ g'a te sho pehˍ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tuˬ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ uˉ hpu paˇ hpu co leh htaˇ hk'a gaˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu neh laˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaꞈ k'ai chehˇ htawˇ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ meh. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh hk'aˇ, yawˇ tawˇ hkawˇ ka tiꞈ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ ve, laꞈ ka ve yaꞈ k'aw htaꞈ ha htawˇ g'a hteˇ tuˬ hk'aˇ, bon uiˍ ve teˇ nyi htaꞈ ngaˬ mawˬ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ ve, bon uiˍ ve mvuhˇ tiˉ la ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ pon ka te, yawˇ ngaˬ htaꞈ te chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, ka te tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ ve htawˇ hk'aˇ ngaˬ te, awˬ g'aˇ cawˬ leh yawˇ pon te chehˇ teˇ yanˇ, bon uiˍ ve, bon uiˍ ve mvuhˇ tiˉ la ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ taˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, nyi ma yeˬ chehˇ taˍ leh bon lawˬ leh dawˇ law taˍ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ nyi ma yeˬ taˍ ve, bon uiˍ ve, bon uiˍ ve mvuhˇ tiˉ la ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ.